Mobil ané sedeng parkir di garase I Ketut Tampuk di Banjar Abian Tuung Kelod, Désa Abian Tuung, Kecamatan Kediri, kebakaran dugas Jumat 24 Séptémber semengan. Kondén tawanga pasti apa kadén ngranaang mobilé ento kebakaran. Tim laboratorium forensik uli Polda Bali suba tuun ke lokasi. Suba masih nyemak sampel di lokasiné ento. Mobilé ané puun ento ada Suzuki EPV pick up gelahné I Wayan Sudana. Buin besik, mobil Avanza ané gelahanga tekén I Putu Astika. Kasubag Humas Polres Tabanan, Iptu Nyoman Subagia nyelasang, uli laporan awal, kebakarané ento pertama tawanga sawetara jam 8.30 semengan. Jani kejadiané ento enu penyelidikan. Tim Labfor masih suba nyemak ot anggona sampel lakar selidikina. Tim Bali Express ngelaporang.